We're getting Fátharta go Páirc Mhic Diarmada, Cluiche Ceannais chuige Chonnacht na mBan, Gaillimh agus Maigh Eo Turtaí de chéile Ranúna a bhí floch go díanais ach tá sé tilib lá na huire ach beidir go Craobh seo go deire an chluife. Tá an dáire na Gaillimh na Páirce agus banna príomhdaí Ciarán is an gáidreoú hart faoi láir agus tá áhrú an Maigh Eo tuair Maigh Eo sin ball ach tuair amach fuidir na Gaillimh mar atá sé do Gaillimh an Páirce. Sa gúil Leo Halloran an líana lán chúil Brona Quinn annach Cohen Louis Ward Kate Garrity captain na Fordins túim Hannah Noon Ivid a Cúig Nicola Ward ca Ivid a sé Sheáin Tyrrell ca Ivid a Sheáin Trill ca Ivid a seach Lár na Páirce tá na ddifar níomh Devlí agus Siobhan Devlí agus a cai gan Ivid a dead den eile gan na Devlís is Kilchodín Clonburn Sinead Olivia Kate Slaven tá a da slát Lindsay Noon a cai dóiag i ddifar Ivan Noon a cai trídeag Si Leanne Cohn atá cai Ivid a cardeag agus Andrea Trill na cai gan Ivid a cúdeag Fágan sin gúil 8 is Kilchodín Clonburn na Gibbert in seo go Gaillimh tróna cearas bailach lán na Gaillimh duine is túim duine is annach Cohen agus duine is Cora finne. Maidh le Maigh Eo sa gúil ob siú tá Laura Brennan. An líana lán chúil Lucy Wallace a cai dó Sheáin El-Masri cai gan Ivid a trí agus Maeve Delaney a cai gan Ivid a ceair. Na le chulaí hiag Maigh Eo an tróna seo Ella Brennan a cai gan Ivid a cúig Linda Hanley cai gan Ivid a sé agus a dálan scéil si Ella Brennan captain na Fórne agus ní Ivid a seach Kate Brennan a gimmer tá háit siúd fáitigh Tara Needham a cai gan Ivid a fiche seach. Lá na Páirce go Maigh Eo tá Aoife Garrity agus a dhéanach lethe tá Hannah Reap. Na le hosaí Níl Susan tú Ivid a de a gimmer agus tá háit siúd fáitigh Saoirse Delaney agus a cai gan Ivid a híine go a dahad slát tá Fiona McHale Aoife Stanton chas gan Ivid a dóiag. An líana lán chúil lántasach an sin tróna seag Maigh Eo Lisa Cafferty a cai Ivid a trídeag Sinead Walsh a cai gan Ivid a cardeag agus Sinead Cafferty a cai gan Ivid a cúdeag. Thomas Réiti inis is dóilam a gáil go mbeidh nóméad ciúna seanú mar sin roimh ó an na bhíon. Sinead ó an bhí an casta bhí dal mór am himime agus sé réiteach le kiloméid ciúne seach ó an bhí an casú sé casta níos an Fórne a bhfuil amach le go áteí a thugeal agus tá an réiteo de Aaron Clodger amhain sin chu amach I céanam agus an tróna bhfuil tá sé teim a láthar na chuide ach tá múraí gáalta seo go gríocht nó amid trónach beidir anú go bhhainna díoshain le chuna dé. Tá chríomh seo chríomh chuige Chonnacht buite ag Maigh Eo éonhuiir déag fad ach tá sé buite Gaillimh ní nuair I déag fad agus iad san ar thóir an fiú críomh an tróna seo an seo a Páirc Mhic Diarmada a garí Droma Rúisc. Tá chu láirt ré mar sinna gáir tús a chuilde an glufa seo sló deas slé breanhfuir an glufa seo an tróna seo agus sló mór as Gaillimh seo agus sló mór as Maigh Eo agus an clufa bhí an ribh seo bhí sló mór an frisin lítrim a bhua críomhid a bhánach chuig Chonnacht na frisin ceanna sá ruscomán go hééis go tá an réiteo réiti níorthid deige níorthid caiitisteach tús chuide le clufa Ceannais Peil na mBan an tróna seo se chugann Gaillimh éireann sí mó lá na Páirce siúbhain Devlí stechan sin go dtí bheanna a hat slát Kate Slaven isteach pí a beáil sin go dtí an lántasach builte go háda Leanne Cohn Kate scór gan na Gaillimh agus gan caiite a Heartland rása cin déag
agus an chéad cholín ach go bíad sanna gimmartaisteach a gúil an bháile mhóir maithe go tú leatma. Si ceamach le bolla a gúilbáda Maigh Eo Laura Brennan i bhhad ar a móthir bhfuil sa nún ar a tíhile go fácií íomh sa cáinse burteáil na tro an Maigh Eo a pecha suasan sin agus neidir le í thuirt amach í fáte fiúna bhí céil. Hier een masker goed cool hip. She zou willen hebben. Hier had ik gevoel. Een al piece bij Gaillimh shop. Goed die searched en Leni. De Leni schirp. Achteraan hier had ook iets zoals Chinnig en drie trill gaan de Gaillimh. Gaillimh zegt de eerst. Die Leni alleen passen hoort. Goed ik die een stoel. Agus te gaan zien niet goed zien maken is hier die even noon. En noon het ook die Jeffrey Lindsay. Lindsay kan haar de sterkste spas in shop. Kijk die van zijn kantje. Aanraken team Lina. Top aan de Gaillimh. Goed je maar. Het team Lina. Kassul gebroe mag je. Afdischen. Dan weet je er al. Goed kijk. Zeer het aan de Gaillimh. Tolkie sheer. Goed die nieuw devli. Shini. En van Laar Páirc. Je kijkt gevoel. Toch een chin pass gaat Jeffrey. Sheáin. Mag hij een goed die Nicola Ward. De Ashen shot goed die Lindsay noon. Lindsay noon will fall in take Lindsay Neil then Richard near what the first Nicola Ward. Marketing long Holy Louis Ward at was Ward kilog. Near what the Olivia Devlis. Malash have a gimmacht. So you say spots and shaking, Janji thrill, near what they Ganji go forward, drill she pointed to she near what the marketing built a hard stack at Joe hole and a holy in her father. I bring a hall in your father in the Gaillimh chin, August even noon, it's a pointation. Oh, Cholín, is going to score a bit. Maigh Eo fós. Tí ceamach tógí go skipí. Maigh Eo tíocht a ríist a tan díochail cáiltí tíocht sin fiána Mhic ach déidir lethe, lábhacha lethe agus an lá hábhail. Siar go dtíon cúlbáide. Dan na Gaillimh gortaí ach cóil leis tastalúach be sí cear go leor. Lindsay noon. Díochaid le Maigh Eo fiána Mhic hir na léhéin go Páirc. Cúlbáide á bol amach an seo. Maigh Eo gear a hecht amach, í fáte inis ag Saoirse de Leni. Saoirse de Leni, siar go dtí Sheáin El Masri, siar go dtí an cúlbáide. Agus cicmhá siú trasna Páirc agus airinn sí treo na himre fad hála a tíhile go Páirc inis Maigh Eo gáil i gionsaí. An dí chuid ag man lá Páirc hena riap, go te hell lá na Páirc. Díana seach a lína cearcha cúig. Gan sin díor chuid amach an sin, go dtí an bhean sa gúine, tá mó sinnéad cafarcí. Cafarcí bhá nún písa be goile, hain siad a sí gáinsid. Nún agus an áil atá nimar a gail, agus siar hain siad. A sin díor chuid áí sin go dtíon le cholaí láir Linda Hanley, nún an seo go dtí fiána Mhic. Mhic a tuairte níor chuid trast an seo go dtí Saoirse de Leni. Nún písa be goile inis go dtí Hannah Reap. Is go dtí lína cearcha cúg méidir, pasta í bhhan sin aici. Iste in sin inis sé go Lisa Cafarcí. Tá siad ar an ún san álacht a cínte ar breil chun cín, mar tá an méid is féidir le gáilí hiar go ach tá níor chuid inis ag Tara Needham ar chun cín, burt timppla lachan. Níor chuid tuí ag an lántasach, bhfuil go háir isteach mé le chúil agus cúlbáid na Gaillimh an chéad níor chuid ag Leo Halloran, bean bhile chláir agus éidir le hub í seo lána. Hálar a tíhhail inis, tá níor chuid ag Olivia Devlin. Táiste lethe, pasta í cin sin go dtí drifar, níomh, trú an a cabáil. Níomh le sin níor chuid go fáil, ní léana sé ciléon pasta thuirt, teachta gan si go Louis Ward. Louis Ward go dtí Kate Slavin. Bean bhile chláir na Gaillimh, na táiste lethe. Lindsay nún le héin an seo, dúir sin níor chuide, tugan. Lindsay noon na táiste, ní léananig Lindsay noon le pass a thuair táis. What ag níomh Devlin, i leis seo go dtí Louis Ward. I leis go dtí an lántasach, builte go háir ag Leanne Cohn agus a tríú cúlín a chláir na scóir na Gaillimh Leanne Cohn leis an gán áirí sin. Chug nó méid caite, Gaillimh sí cúlín go éon scóir ag Maigh Eo fós. Si ceamach ag Lee Halloran. Ní hí líach Laura Brennan. Maigh Delaney ar an tro, an díor chuid ag Maigh. Brú chuir arab, tá si go siar go dtí an cúlbáide ríist. Brennan amach an seo go dtí an bhean Laura Páirc, ní Hannah Reap.
En a ripa towards the Jingadi Maigh Delaney, tá go te sosc di lá na Páirc. Banan seo le héna bheith di sí Saoirse Delaney. Ní léna feiceal argan tí lína hálan tí bhile go fág. Maigh Eo i Dionsaí. Maigh Eo i Dionsaí tá seantas déan seo Maigh siad a bhaintá le héna chuil deoríocha níchan. Tá sí acu go fóil. Maigh Eo gal i Dionsaí gcónaí siar hains siad, tréalann siad a ceann seo, ceann ardasteach a méal na chóil, cúlbáris de ríis agus í ní mé cúlbáir na Gaillimh sinní Lí ó Halloran agus seocha go amach le Gaillimh inis agus pass amachchan seo go dtí Kate Slavin. Kate Slavin i leis Gaillimh go leganú go duine go tear lá na Páirc. Níomh Devlí, ní chuideice, tuc í núna cinn seo inis go dtí Lindsay nún. Inis sí bhfuilteisteach go dtí Eva nún, taistil. Ní chuideice, sí sáiníonn sin nachan ní chuirtacinn sin éice go dtí Lindsay nún. Lindsay nún a taistil go teiste go na cosantóirí fad bhfuil sí le riocht a ríis tugann sí an líochaid go dtí lán tosach Leanne builte go háda go siúd éiche bhfuil ceann sin is tosalm go sí sin í héana i Leaslan. Leanne Cohn sin tíú cúlaí fáilte ag Leanne bant chur a finne agus tá Gaillimh chéad a chúlaí inis. Go éon scóir ag Maigh Eo fós. Ló go más a glufa. 7 méid caite. Tí amach builte go má go dtí hena riap. Maigh Eo ggéire an sí le hocrú suas. Núna a tí hall gan fád ce hainse leis i gáin áirí a seanis. Fiona McHale. Cínte ar bhil chun cín faoi láthir mar tá chaisint go má Gaillimh tá líorthaid an sinna gí fa geirití. Che dtíon leis i gáin seo tá eile Brennan le héin gon deorí hímpelach. Líorthaid a teachtain an treoinis agus seachagain eile Brennan. A teir a níine lá na Páirc, díana a níine cear a 2 méadar tá síocha go fóin eile Brennan go te tíiste ag leis a stúa burt trúr hímpelach a fáildínta a déanana réiteid. Bhí fáildínta mus a báil gribh sin, so caithfiríocht a leis agus a fixíar a thugeal na san áid ar an chéad fáildínta. Cé thugus a ceann seo? Fiona McHale thugus í. Buileann sí núna go dtí bean nach bhfuil éidir an marcan, bean lá Páirc hena riap. Díocha go fóil tu go tín Carcám, teann sí tíiste go na Gaillimh, líorthaid acu go fóil a lína cearcha 2 méadar, mach go dtí Fiona McHale. McHale is stechan seo go dtí Saoirse Delaney. Delaney amach, agus amachchan seo go dtí eile Brennan. Nún le eile Brennan go dtí tíhile go fáil cinis. Agus seocha go Maigh Eo in Dionsaí. Péidir builteisteach a láb an chúlbáid acu. Pas an glóite trastas a spásan seo agus tar an ídam. Seansaigh tara tugann sin líorthaid amach go dtí Saoirse Delaney ó builteigh Saoirse ceann anna chuntarteach a chuidí go teamach. Tá sí go teamach ar a lína cúil agus ar fóríon. So, as trí an sí bhí ag Maigh Eo, níl tada fáiteach as sin. Chéad an sí a Gaillimh, chéad a chúlaín fáiteach. Sin difriocht a chlár na scór, chéad a chúlaín na náid. Ceann chuntarteach builteann sin go dtí captaín na fórne Kate Garrity. Ach i ggéirí thuirt amach agus tu go dtí go dtí na Kilward. Kilward a taiste lethe. Na Kilward bhfuil éana go léon pass a thuirtách, ní thugann sí an pass, tá sí sáinní hinis. Tugann sí an pass traslan sin nó anna fas agus seochagan Gaillimh ríist agus hena nún. Hena nún, an nún, a hens hena nún leis an líorthaid agus tugann sí go dtí Kate Slavin ag Lindsay nún, a leis seo go dtí Devlí, Olivia, cíicmhór an nún an seo, ceann tabailí ada ar an lán tosach Leanne Cohn agus tínta go maith hírann sin ag Sheáin Masri agus lannan sin siar go dtíon cúlbádaí. Dar Brennan i tíocht amach, go te head an stúa beg, bhil go dtíon stúa mór, tugann sin pass glóite watha go dtí Sinead Cafarcaí. Sinead Cafarcaí leis a líorthaid. Siar hain siise freisin leis a líorthaid agus se chugann Maigh Eo inis. Fiona McHale a dtí dathad slát. Siar hains Fiona. Go dtí eile Brennan. Captaín na fórne. Eile Brennan a bulasteachan sin go dtí Taranníden nach tá sin gear amach ag le cholaí lá na Gaillimh.
Sheáin trill agus seachagan in scaile Elgin sí bhfuil bháin eile. An Pascal Lindsay Noon. Lindsay Noon, tá le henis. Léna cé pass a thuair, tá sí go tíiste, tugann sin pass stechan sin go tí drefar Noon. Híomh, Sheáin seo, hain sin go tí Olivia Divley. Olivia Divley sáinní, ach ten sé píselle mar sin héin. Agus in scaile takeí más san áte hasas go lá na Páirc. Agus níomh Divley go dtí Sheáin Divley. Agus in Nicola Ward. Lína cearcha 5 méadar. Nó go dtí drefar Louise Ward. Louise imi ach tá níorthid leis na Gaillimh gúnaí ceann í seoisteach spása fan cúlbádaí sin. Agus Laura Brennan in tíocht amach. Pasó Laura Brennan a bhfuil sí sin goite beag an íráda, beidir nach bhfuil. Níl tá tínta go maig Hannah Reap go bhío. Sheáin sí go dtí Aoife Stanton. Stanton ceann mór isteach mé le chúla fáildín ag ban na Gaillimh sin sin agus seach go Maigh Eo an union sí Lisa Cafferty isteach sa spás beidir go chance de seo chóla ag Maigh Eo an díor deacab na chance scór cínte bulte go háir an chéad chólín acab agus an chólín sin takeí héis ranú mé déag agus an bhean sa gúne Lisa Cafferty is dóilem a fuid an ceann áí sin nó bí sinad Cafferty Dyn gan na Caffertys chéad faointe go bu siicamach óráile go dtí Brona Quinn. Brona Quinn i sáinne sé géiríocht amach a Kate Garrity. Í takeí amach sin í takeí go dtí Louise Nicola Ward. Brona Quinn a díist. Brona Quinn takeí go dtí Lindsay Noon. Gaillimh na Sheáin le héin go fáil. Louise Nicola Ward a géireann na Peilach Nicola tá lethe. An níor chuid ag Nicola builtin sin ag go dtí Olivia Divley tá fáildín na sin ag ban na Gaillimh bhí déad réiteúid tá ban na Gaillimh bheith tálann sin tá an réiteúid a gáil nó go dtí an muir is dóilem. Tá go bheith bulú faoi chéad cheappain. Tá an impet stoppaí, clog stoppaí. An clog stoppaí agus an réiteúid a caint. Cheappain nach ra éon fáilán go cinál Lynn sé trasna i chéile go bina méid a Harlán. No, cá sé sós a díorthaid Harla rud éigin. Bhfuil duine cinnt níos tá an clog tasí ríist, cá sé steach a díorthaid agus cic siar a bhín sin ag Maigh Eo te cáilte cub ach tá díorthaid a grúte na seacab gus cic siar amach an na seacab. Seach go Maigh Eo is gáil union sí bhfuil bháin eile agus Fiona Mhic sin díorthaid. Machchan seo go dtí Sinead Walsh sin chéadúid go sin díorthaid. Sheáin El Masri a taistil díorthaid ag siúd. Dan hall le héin gan éon ara tá díorthaid tuí núnan sin. Agus in is seach agin Hannah Reap. Goite go dtí lína cearcha 5 méadar an pasta isteach a rá láimh. Ina gan na Caffertys sin nach tí fáitin sé Aoife Stanton. Stanton taistil seansa ceir scór builte Stanton cúlbáin na Gaillimh istí. Ingen ní midíiste agus tu go sin díorthaid amach dtí Kate Garrity. Seach agin Gaillimh hir an le héin gan fád cinis. Ned le hobí seoir amach. Duna gan na Divleys níomh a bhíonn sin. Builte séar go dtí Lindsay Noon tá hir a meas na gcólaithe. Ó rinne go duine machchad a tíhfuile go fád sé a chalinis. Gaibdú na díorthaide rinne go duine. Louise Ward, Sheáin sí leis gán áí sin go dtí Olivia. Agus inis, gáil ó rinne go duine ríist Nicola Ward agus seach agin Louise Ward. Tá fáil déta. Louise Ward nó Louise Ward. Sí a tála. Bhí sí gan síocht a sí ceacair ní léon choil leiise tastal bhatha cé gúil choil leiise tíocht isteach. Cic siar a gáile díire chud is stúa beag. Agus Kate Slavin is dóí thugasí mar bhag sí duine cín teí. Kate Slavin. Chéad a faointe na puinte bháin. Muid le bag nach le bail isteach san géadle tá clog stoppaí fiú láthir. Tá an chailc do cíimeach ige
multúid nó go réiteúid agus inis. An bhfuil Kate Slavin an na bharna bhéadú go dtí chéad a chúlín na ríist. Kate Slavin tí stugann stúbeg a bheith sin a bheith sí builteice. Builte an ardaice, builte an chríineice stáilm go tí sin chud mú mar an héin tá sí chud mú lena sí gur sí chrín a chas sí agus fóraíl. Sin é chéiteán chud mú gáile sa glufa seo. Cice amach bhuiid amháin eile, Laura Brennan. Sús glantíach sa déir chuid an sin cáin seo, ní lánach beannas gáile le héin a tá ní chuid cáilteice agus seo chugann Maigh Eo in Jonsaí agus Tara Needham ach tá an Jonsaí biste sós a ríist agus gáile fáil na Peileráis agus sé Olivia Devlin. Olivia leis a bell. Agus sí go dtí duine go na wards, Nicola isteach sa spás go dtí bhean chuntarteach sé Andrea Trill. Istí mé lechol tá gansaí tarnaí an sin, tá gansaí tarnaí cicsaír isteach go na Gaillimh an sin. Agus, chu sé gar go leor nach is a garnú go bhí sé sin nach. Tá an réitúid a scríomhfuid a startha agus ní ré an charta an nach tá cicsaír ag do Gaillimh cheach amach is strócha ba puinte seach a réile deasnan. Chailce mu ríist. Agus seo chugann ní cicsaír. Agus tá Gaillimh go tí chéad a chúlíonn chun cíine ríist agus tá puinte sin áitin sin ag Iba nún. Inis. Seo chugann Laura Brennan a ríist, builte amach a cin sin, in gníomh ag fionna na céal. Maigh Eo is a gáil in Jonsaí, ní chuid Jacob. Sheáin siad is a gáin sin. Tras na Páirc in a ríist agus tugann siad an ní chuid sin go dtí Tara Needham. Cicio Tara Needham an feasta go deo isteach sin go dtí sin an Clafarcaí, í ghil isteach, seans beidir scóracha. I cic blochailte go hálainn a fadan sin in na Gaillimh agus seo chugann amach ach tá fáil diontas din sin na generatúir tá cicsaír an go Maigh Eo. A bhí siad an seansaach an dara cúlín áil. Seansaach an dara cúlín áil ach Uchi ceacu leor, tá na lochta chomh leisteach isteach go dtí, tá mé sí ceacu leor sin iad bhailte bhí an stáithíam na bí. Ní sin iad bhailte le tugail an cicsaír. Agus ben Maigh Eo, well, cinál bacach a siúil amach ach be sí ceacu leor. Éireannas, cicsaír ag Maigh Eo, díreach amach a réin na gcoilín ceac amach stróbethar puinte sin áil. Sa bhar nó bhfuil leis go dtí trí chúlín a ríist. Sin éon bhailt. Réite le hí bhla. Sí tugann le hám go máilethe cha mar bith. Fós tá sí tugann le hám. Agus tá sí head dreastána cip dar a cúlín agus an bhean na gortaí bhain na ríb. Tá sé leis le costa agus tá chaile hór ceart a ríist lethe. Mar sin, Leo Halloran na sici amach. Cuirtú duine cí le passathúirt. In sin núna a tí bhfuil ar fad hall a tí hálann sin go dtí brona Quinn agus gáile tíocht amach san líon trill na sin níorthaid. Tá go dtí Louis Ward, steach sa spás a hain se. Ga chugann gáile na ríist in Jonsaí. Olivia Devlin leis go dtí Nicola Ward an áil go dtí Lindsay Noon. Lindsay Noon a taistil. Tríal sígaltíiste a chéile córic sin díon tecinn í chuide go fáil, í chuirte tíomhaach i grúte leiseice, chun í an adacha ach bhfuilte núnacha mar sin héin go dtí Eva Noon, macha hain sin go dtí Kate Slavin, trasnú Kate Slavin go dtí Sheáin Devlin, Devlin Noon anseo go dtí i Drofar, sé dtí Níomh Devlin ghalisteach tugann sin í chuid go dtí an lán tosach, sean sé scóracha, bhfuilte go háirdacha nach fólaín Leanne Cohn, sin ein Caro cúlín. Páirc Leanne Cohn an tróna seo ben chuir a finne agus chun sin chéad fólíine in na fórne ríist agus hartar gáú mé déag nó faoin na bhain fanta. Cice máchaile, Laura Brennan, builte núna go dtí méh den léanaí,
Maigh Sáinní ten si siar go dtíon cúil báide. Tá an sisin díthid na Mhic tá tíar meas na ggóla hinis. Ach tá cínte go leach fí láthid tá si go teach. Lindsay nún á stoppach tá díthid sin tuíice go tí céalaí Cora cin sin agus nó na céalaí Cora agus á cumradaí Maigh den léanaí tá an réitir ará bhfuil cic sir le fáilig Maigh Eo iste ngár an chóil má go tarrant éigin ar bon iste ag ban na Gaillimh ábhrí sin. Sean sig Maigh Eo an bhar na leidú go dtí trí chólí na ríist. Sé dótán Seachagan Sinead Walsh. Bhailte go háard ag Sinead Walsh agus bhailte go críneacha agus an bhar na leidú go dtí cóil. Sé chólín a 93. Sin atá si cumach le bolla. Bhailte go dtí Garrity. Kate Garrity géiríocht amach tá sí sáiníocht tá an pasta chuíocha mar sin héin. Níomh Devlí leis an segus Louise go bhharda sin díchuid lá na páirce. Leis sin is go dtí níomh Devlí. Devlí taistil an díchuid ag go fóil ceirtá ritheach. Níl Devlí go sí go tíiste go na tosaí. Pasa stecha sin se chugann in sin bhena a hasla sin sa chóil. Bhfuil an sin maidide tras agus ag an tíir eis san nimmert. Bhí anna hen sa chóil an sin beagúil sean sa scór. Bhailte go háard, bhailte head dras an ag Lindsay nún. Sá lean amach, buinte go ruircha go dóí sin. Steach bhfuil siad maidide tras agus tháinig siad nuas ach ní ach sí steach sa gúil. Tá fan an scór. 7 gúlín in 3. Agus Heartland bagan le cos 9 méid fanta sa géadle. Fiona Mhic sin líorthúid. Na sí picí sósacha. Tá go tíon passanún an sin go Lucy Wallace. Lucy Wallace a gimmocht. Lucy Wallace go fóileach. Tras na páircinn seo haintí go dtí Taran Edom. Taran Edom a taistil. Bhfuil Taran Edom na núna tú sí go dtí Saoirse Delaney. Saoirse Delaney díal dummies agus an díorthaid ag go fóil. Tá go tíon passa stecha sin go dtí a bheanna thug go passie. Tíní Taran Edom. Mach haint siad a rís go dtí Saoirse Delaney. Tras na páirce haint siad inis go dtí Hannah Reap. Bheanna i gortaí ar ball. Hannah Reap trasna. Díorthaid le Maigh Eo fós. Agus inis. As sos go dtí an líne Garcha 2 méadar, gimach chóiríist agus í bailte ná go dtí Saoirse Delaney. Saoirse Delaney, taiste léthe. Pasta chuíocha go dtí Taran Edom. Taran Edom iste bhfuil sean sa scór níl, tá sí sáiní. Bailte amach ríist go dtí sinna Saoirse Delaney. Inis tá Ella Brennan a níorthaid, go Maigh Eo. Ella Brennan na taistil. Nún atá sígal, níorthaid títíomhaach, picí sos a ríistecha. Seacha go níad a ríist. Bhfuil sean sa scór fósan seo ag Hannah Reap, tá níorthaid ag Hannah, tá cín sé go dtí Fiona Mhic. Tras na páirce haint siad a Sheáin sin go dtí Saoirse Delaney, bhailte Saoirse Delaney, anna díorthaid isteach sa spás an sin, seacha go Maigh Eo inis, istí mé le chóil bhfuil sean sa go bfuil scór an seo, caiinte de leach. Agus ten siad amach an is ríis go dtí Saoirse Delaney, tá choisiad go maith na Gaillimh. Bhailte siaraice go dtí Fiona Mhic. I híbí á sí, Fiona. Nún go dtí Ella Brennan. Aptí na fórne. Ella Brennan hála i Glian hall agad tíomh díine, tá díorthaid tá cín sin aice. Bí Lisa Caffrey tá, Macha haint sí. I Hannah Reap. Nál tras na páirc go dtí Fiona Mhic. Cínteach aon dul na cín díon na réide agus i tú cín sé go dtí Saoirse Delaney. Delaney amach bhuiad a bhaine le go dtí Hannah Reap. Gaillimh sa tí Sheáin sin agus iad a súisteach an nimmert ar fad. Tá sí scuilteisteach an is sa spás an sin ach í annach Gaillimh le héin is stoilm go bí brona cuine tá. Go seacha go amach le Gaillimh brise ansciúpaí ar fad. Agus an díorthaid
Istíonn sin ag Divlí, bhfuilte núnaice in sin go dtí Ivanún nach tá Ivanún bhfuiltin sin agus tíon Tarcíín ag Lucy Wallace agus se thugail amach le Maigh Eo. Tras na Páirc hain sin is Sheáin sin go dtí Fiona Mhic mach pí begail go dtí Saoirse Delaney. Delaney gáil taistil, ní chuid ag Delaney go fóil. Tucísteachchan sin go hálaineice go dtí Aoife Geraghty agus Aoife gáil chun cín. Ní chuid tucaíocha siúd, bhain siad Ciarán is go dtí lán cholaí Sheáin el-Masri. El-Masri ó Bullanún. Álar tí bhfuil an fáilcinis. Scoil head a bheith ísisiil, de cholaí láid ní Linda Hanley. Linda Hanley amach, Maigh Eo tíocht a ríist. A chud Sáinní bhuiid a bháin agus Hannah Reap leis an íorchud. Hannah Reap anú. Bhfuil tuisteachchan seo go dtí McCaffrey a chud ríist tá siad Sáinní agus tací más san áite thosa siad. Aoife Geraghty, mach níos fuidinis. Tá áir trastan na Páircin seo go dtí Saoirse Delaney, go leor an íorchud feici ag Saoirse Delaney. Tí ggéireáil tíiste sin go dtí níomh Divlí ní sin anrail tíiste tá íorchud eice go fóil. Macha hen si go dtí Fiona Mhic agus amach a Fiona gáil. Mach pí begailinis head a lína cearchan cúg go dtí Captain na Fórne Ella Brennan go tí gáil tríal puinteáil. Bhfuil go hád, breanín si gúil si go mach an cúlbáí tíocht amach tá bertrú anna gáhfuil san air in sin nach tá sí tití watha ach seo chugann amach le Gaillimh agus Louis in ciúmhar de fuchsúas in brisin sin agus Gaillimh tíocht a ríist ógainn a go duine seo chugann na Brona Quinn. Brona Quinn, bhfuilte Brona Quinn go dtí Lindsay Noon. Lindsay Noon a gáil nún agus éine Berta leanach duine bháin na go buna 60 siar duine le leanach sin capt an lántasach nó lán cholaí Sheáin Masri. Bhfuilte nún an seo go dtí Fiona Mhic go dtí Divlí Olivia trasnanis go dtí Brona Quinn. Brona Quinn a cuairtú duine cínte sin ach ní léanaiciid tháinis siar go dtí bhean le Páirc Sheáin Divlí. Sheáin Divlí nún go dtí na Cile Ward trastan na Páirc hain sin leis gan áirí sin. Bhfuilte go dtí Hannah Noon aici. Hannah Noon isteach go dtí Ivanún, Évanún machs maile. Se chugann iad ágainn go duineis agus í fáilte ag Andrea Trill. Andrea Trill ó tá ní chuid an cáilte ach beidir gin éartha bí fucasúas. Ríist fucasúas agus ten siad siar a bailach a fad go lá Páirc go dtí Sheáin Divlí. Agus trasna go dtí na Cile Ward. Na Cile Ward, cuairtú duine cín leon pass a thuairt, an pasta go dtí Leanne Cohn, leis go dtí na Cile Ward go deas. Na Cile Ward a gáil isteach ní léana leon pass a thuairt inis tá, pass inis abudí a chaváil sé méle chúl. Ga dtíon sé gan seo, tá sé sí cáilte go bacha, ba tí leis sé ríist sin, gus abudín teag Divlíocht tá sí gortaí, seach sa spásin seo, an Louis Dick Ward in air, hí ficus tá sí Louis Dick Ward, seach sa spás in sin, an Maigh Eo, Bertas Maigh Eo, cáildínt in sin na Cile Ward, agus tic sír isteach atá gan na Gaillimh agus feicir am gúil Olivia Divlí gortaí, agus bhfuil an clog stoppaí in seo. Cearc amach, tá sé stoppaí inis. Agus tic sír bheithán gan na Gaillimh. Ní mé cinnte cé cúpla gaile tá gaile atógeal ach tá cóléise gaile Olivia agus cóléise na tasta watha. Tríú méid agus gása cinnte go tá fanta sa géide. Agus sa bheanna gortaíh sinna Kate Slavin a bhí an. Kate Slavin a bhí gortaí, ní me go bí Olivia ní hí Kate Slavin agus sí Kate éana hógus an chic sír seo. Lena deasóig ar a lína trí féidir déag. Se chuganí. Bhfuilte head a drastal aici agus thugann sin gúil chócholína dú na fórninis. Náid a 8 in náid a 3 agus gaiileach an cín. Cic amach chuid amháin eile ó Laura Brennan. Tá Laura Brennan fada. Bertas Gaillimh an bristin nuas nín sí fáilte ceachtra go sí fáilte hir an sin ag bhean Maigh Eo, bhean lá Páirc Aoife Geraghty. Tá sí Sáinní ní Fiona Mhic bhí an ach tá sí Sáinní ach tá ní chuid as sin éon fáilte leis an seacaim sé do gáil na go duine. Siar a hain siad go dtí Sheáin el-Masri. El-Masri tugann sí pass an deas trasna na Páirc go dtí min, man sí leis gan sin.
agus seo chugann Maigh Eo gaile Dionsaí. Maigh Eo agus an díorthaidin sin acu. Ban lá Páirc fa Geirtí, siar a hain Ciannais go dtí Lucy Wallace. Wallace a tuairte feas agus a riocht a ríist, agus inis tá sí ag siirse Delaney. Delaney ó himmar siar, písa be gaile go dtí Hannah Reap. Hannah Reap nún. Hallan sin, pas bag isteach sa spás, pas an deas isteach sa spás, tá seansa scór. Sí builte go hard a chúil sí cuid mú, agus tá sí cuid mú, agus fór le chun cansin. Bhí seansa stéann sin ag ban Maigh Eo, tá cheappa go bhóg sí ruiscipaí an chic sin agus go chu sí mú in cansin. Éireanús, sí ceamach le bóla na Gaillimh. Lerin go bhí Lisa Caffar go bhí an, sí ceamach úcán an na chuntarteach. Hebh sí mach ceach go leor, ní nach bagan le cosnú méid fanta, cic sír a Gaillimh, hir an na le héin go fád. Cloltaí dubh bailú héir, dearhain múr, a seo chugann Gaillimh tíochta na sé ríist. Ilí chuidann seo ag Olivia Divley. Olivia Divley, pas Gaillimh isteach sa spásan sin, agus seo chugann inis Lindsay Noon. Lindsay Noon a taistil, an dí chuid ag siúd. Tá cíocinis go dtí Eva, builte isteach ag go pas glóte isteach sa spásan sin, go tuiste han, builte machchan na sé ríist go dtí cún. Eva Noon, mach Eva Noon an seo. Olivia Divley builte go hard aici, tá an cansin chuid mú aici, agus aici beidir staidir ní sáí an an sin. Céad a Fátharta, trícha second a tá fanta sa leise. Gaillimh 8 gólín, Maigh Eo 3 gólín. Tí ceamach le bóla Laura Brennan. Cuirtú denna cín le pas a thuairt, ní réon aici. Bhfuil sí cá fada, beidir go sí builte go maici freisin agus tá, hí builte go dtí Hannah Reap. Hannah Reap a taiste le hinis. Céadíon is Hannah Reap leis i gán seo. Tugann sí an pas trasna in sin, a sí cáilte acu agus seo chugann Gaillimh ní le tám acu ban ní fanta ach sé sicr mar an éirí le puinte le seo. Bhfuilte go hard ceach bhfuil le ceann sin, nach cholína fad ag Kate Slavin. Nach cholína agus fágann sé sin go bhfuil náide ní ag na Gaillimh, náide trí ag Maigh Eo, agus níad sam ráide tún buineán nach tá buineán sétí. Le áma sreitein seo Páirc Cheannais Diarmada a Gaillimh an cín ag le áma leis na sé chúlín sin agus in áiríide behar an éan éad sa géile acha is deirtalum go siad ag gimmert isteach sa gól scórála acha feicimid céir a hálas sa dáile. Mar sin ag le áma le Ceannais chuige Chonnacht sna sin siad ó híomh na mráide an tróna seo le áma Gaillimh an cín náide ní a Gaillimh náide trí ag Maigh Eo be muidir eis a gcóir dáile. Go dtí bheanna a hat slád, Kate Slavin, isteach písa be gaile go dtí an lán tosach builte go hard ag Leanne Cohn, cé scór gan na Gaillimh agus gan caite ní chuid ag ansaí go fóil, tríala sí puinte tugann sí ní chuid amachchaún builte go hard isteach a tro a chóil, nach cholíonn ar fad, eibrí go hálan ar fad ag na Gaillimh ar fad bhúil sí le hirí riocht a ríist tugann sí an díochaid go lán tosach Leanne builte go hard ag siúd ag bhfuil le ceann sin stosalm go sí sin i héine in sin go seo go Maigh Eo an union sí Lisa Caffar isteach sa spás beidir go chance de seo é chól ag Maigh Eo an díochaid acu a chance scór cínte builte go hard an chéad cholín acu agus an cholín sin díomh Divley gaile isteach tugann sí an díochaid go dtí an lán tosach chance scór aici builte go hard aici nach cholín Leanne Cohn sin an caró cholín. Osí pas isteach sin seo chugann in sin bheanna a hat chance a chól bhfuil an sin maid tras agus tegann sí eis san nimmert. Bhí anna hensa chólann sin beagúil chance scór, builte go hard, builte head i dras an Lindsay Noon. Sá lean ní fanta ach sé sicr mar an éirí le puinte le seo, builte go hard ceach bhfuil le ceann sin nach cholína fad ag Kate Slavin, nach cholína agus fágann
Fáilte leis go dtí Páirc Mhic Diarmada láthar na huaide tá siad tuairt moll agus úmas go Éireann Lítrama. Sheáin Éireann Lítrama rú blianta fada chuin ó 1982 sos go dtí 1985. Rú siad ceidir cín go chríomhacha chóga Chonnacht agus tá siad a fáil an túmas sin inniuh agus an chuide go tá thart. Tá go leor go beidir tá thar learan is ach tá siad an seo uile agus tá an dáireann mBan tú réití le túsa chuile se dáile gon a chluife cheanna seo an trandúna seo. Le am gaiilech an cíne thub Maigh Eo le 3 chólaí, 9 buinte tá gaiile 3 buinte atá ag Maigh Eo agus is cearhain tús an dáileanais choló agus a bheits an na himráí bhíán Tráchtaire agus I dimid go Lítram le blianta cathú le siútan imní gan Páirc agus ní muid críochnaí fós mar tá ban eile I dtíocht amachchan is agus ní samsa cén ní samna níacha me seo tarlú hanna díomh bh déanana tá dá Éireann tá réití galchan cóirice mar I Páirc agus tá an túmas seo go Spáint fós go an Éireann seo Is Lítram, so go chóú mas teo, ba 1981, dí 1982, rú siad chúcín ní chéile agus sin écht an héin ach ní rú siad an cheann ochchain I le, ach rú siad an dniuh an chríomh idirmheánach dal an scéad, mar bhfuil siad roscomán níos túisce. Agus díochan go bhfuil se bheith Díochan me chuil le chéile ní sár na beidir níos sciúpaí stói ná mar atá má ní sé férailtíad a dáireann eile tá mó a fannacht in siúis túsa chuile se dáile. Tá an réiteir a bhealach amach agus a chu defií a bhealach amach chamach chéanana agus scarhain tús dáileanais tá an rásin a bhí gimmers go Lítram trádá fág an na Páirce an réiteir a móis agus a réití le tús a chuil leis an cluife seo dar le gan cluife seo cluife ceannais chuige Chonnacht. Bhí sé agus lehuiireach le éidir fear na cíine go seo agus críomh Chonnacht Maigh Eo ar thóir dar cáin téag Gaillimh ar thóir in fiú críomh as a chéanam agus ní le réiteir well brenn amach a réiteir ní sé sásta nach bhfuil na daine imí gan Páirc mar tá gur túsa chuile se glufa ní nach chéine in réide tá muid má go má tasí le hín dá le inis agus tá peictiúr á dóigeal fós hí go neartáteach dhéile é peictiúr a thóigeal ach tá muid réití stóile munis tá am rá bhí agus a dimid agus a thug a gcuid gan clufa tá sé dí mé go Páirc agus tús chuide leis a dá le an seo agus seo chugann gaiile ríist agus Luis ní Chomharda tá mo lár na Páirc inis agus an díchuid eice siúd inis ní deilm go léon nachú réon Éireann a go gan dá le ní éicim gohfuil an díchuid le Gaillimh agus seo chugann ina siad a dionsaí bhfuil bháin e lecht a sé ggéire gáil agus an díchuid eibbrúisteach Tá an scéad bertéad fenil na Gaillimh inniu atá le fada Róisín Linard as Cora finniuil ní gín go chríomhacha chuige Chonnacht aice sean sa Gaillimh scór builte go háir dúiltá annach cholín é fad an sin céad sléimhin agus tá an bhar na médaín. Bhí mar rá bertin sin Róisín Linard as Cora finne dimid písa má an muintear scoile arnó agus tá décín go chríomhacha chuige Chonnacht rúte aice seo se go Gaillimh is de méle chól a bhfuil sean a chóla méle chóla tá anmh leáil dín ar fad ar an sin ag na cólathe agus Gaillimh agus an díortha deachach í cáilte go fáilte leis an seoiris sean spéidiriste ag sléimhin go híise có agus an rud a go muid ódíar is tóilm ach beidir go dtí síí dí céad sléimhin a bhfuil an líorthaid duine go na cólathe tíochtasteach bhfuil in líorthaid spabling go dú stoig go tí isteach sa gól go farisa ach duine go na cólathe bhfuil si
Cluiche agus isteach glán díirich san neangach an níorthó sin agus ní raineart éidir sin martá sin chu deanna nimmert agus an bhena bhí gist ná stoile mulúsíhálas ach seochagan cúlbáide sin í lá brenn tá sí mó lá na páirci hína dé in na náide trí de gúlíon glána duna fórdim seochagan Maigh Eo gearrúd cin dhéana faoi seach híann sinna cossin gona Gaillimh tá Kate Garrity tá níorthó go teach a lína cúl agus tá kictíh lína an go na Gaillimh. Bhí mar rála sin faoi Róisín linar de cinn go chríomhachaí chuige Chonnacht ag siúd agus tá 9 cinn go chríomh chuige Chonnacht ag ban na Gaeltachta séra nílinn síos na bhánam as bil dagan 9 cinn séra 10 cinn ag Róisín linar beid go bheith duine go bhirte go butisteach ball mar tá siad fós ar ban. Tá í chuáilte Gaillimh híos na cóla seochagan Maigh Eo seans beidir a scór seans beidir a chola mé a chola cupcead dhéanana si tá cosint bhaidí de Gaillimh si glánta go fóla go mar sin éontán réitear a rágúil kick sér isteach ag Maigh Eo bhín táin na Gaillimh an tám sin ar a cúl ag Maigh Eo tá seans ag Maigh Eo ar scór an gic seo Díad a chun lína 20 méadar agus sinnéad bháil seo thógtas an ceann seo. Ní chearcamach éon stróthe. Búilte go hádacha, búilte go chrínecha, chéad scór go dáir le ag Maigh Eo. Chunte sinna chéad a chúlín na siad ach tá Gaillimh ar hína de go láir na huiide. Neart tám a fantaí fós. Tí amach le bóla ag Leo Halloran. Bhfuil an siamach go láir na páirci hín ceanna sásta dánaí mar bhfuil si sin seo. Cahan réitear sósa líochar seolas dóilm tá sinné tá cinnte réí fucad tá cinál scrum ó mohann sin. Réitear líochar digí caitisteach stechaige cí a fasí bristí nuas tá sí fátaí gan Maigh Eo tá fáildíntar agus taiste le hen sin tá Aoife Garrity cá sí íochta leis a ggóil an chic sír a thógeal. Sí tócí go sciúpaí ag siar. Ein si agus a tíochan cín tá Ella Brennan captí na fórne machanis go dtí Saoirse Delaney go bollanún go dtí Fiona McCail a nún písa bagaile hálar a dtí hall gon fárcinis agus an íorthú le Aoife Staunton Sheáin Aoife Staunton is a bell agus i cic tras na páircin seo chuig cin leachúlaí lá Linda Hanley. Linda taistil. Níorthú tucaíocha go Aoife Garrity. Aoife Garrity héana taistil. Níorthú isteach an seo inis chuig Saoirse Delaney sáinní ach tá níorthú búilte amach go láir na páirci ríiste agus í fáilte ag Hannah Reap. Hannah Reap isteach sa spásan sin go dtí bhaintá teacaí isteach bhfuil fís a híonar agus ní Claudia Kane. Ach tá cínte Maigh Eo beidir gúil seansa stéid John sin bhil I mé le chúil seansa a chól tá sí búilte go hádacha búilte hena an stresanaice agus cúlín ag sinnéad bhil sin bhí sinnéad bhfuil cheadach cín gan na chúcín fáitice híana de in náid a cúigeán agus tá Claudia Kane tu isteach ag Maigh Eo an sicamach nína sicamach a gaibbrú tá sí eibní beidirnis go dtína kiloward. Kiloward of Pullen, you hooked in Eve Devley, Trustin Shoggy, Louis Kiloward, Van Wan, Louis O'Bullock, Kate Slavin, if we're a cool, well, if we're while Eddie Hain, agus Lucy Wallace, Shoginish Iaguni, Louis Ward, Gorty Heesenchin, Coalition Taster Wahab, Agus Shogin Lindsay Noon, Shasta Spas, and she in Conchit. Gaillimh fós ar in sin sin bhfuil seansa scór go biste mé le chúil hen seo macha hen siad an siríis go dtí Lindsay Noon macha písa bagaile go dtí Nicola Ward a bula macha seo go dtí Sheáin Devley Noon go dtí Hannah Noon agus an líorthúideach tá chosin go maith Maigh Eo agus a chosin tear cín ag Maigh Eo Leanne Cohn a líorthúid bainte go Leanne Cohn agus seo go gine amach le Maigh Eo duine go na Gaillimh gortaí tá sinna cafarcíí mí go fáil cear go leor agus tá Claudia Kane iste Maigh Eo in ansaí bhfuil bháin eile níorthúidann seo le lísa cafarcíí díal dummies go isteach chuid gan na Gaillimh captí na fórne
ach tá captain go siach tá chance score ke bulin Sheáin Ardi seach mé le chool tá cancha go teach fórí agus Louis Awards gortíín sin bhfuil cóleiise galcha stoilm gohfuil me sí car go leor mesto ní dóilm gohfuil ní bheith sin an leannach de raich apneo an líor se Kate Garrity agus an líor de Kate Garrityach ní léna leon pass hút tá is seo gan gáile go na go duine Olivia Devley agus an líor tuí cin sin go dtí Nicola a tá stilethe bhil sa steach sa spás go hála go dtí éhanún leisin seo rístinis go dtí Lindsay nún a tála ní chuáilte agus títíh agus seo go gaiineach le Maigh Eo. Ní chuid acu well, gúil Louis Ward go tí sos an tosíine agus an líor se builteisteach sa spásan seo go dtí Sinead Walsh. Anna Felidor, Sinead Walsh, sin líor deice tá brona cuine na dé. Tá Sinead Walsh a gáilisteach tá seansa chola méla choléice tá sí tá ní nósúil céad cin seo. Níl de réitir is de fósa méla choil seansa cic leabhla coilte ní tí glanta go fóléice inis tá cic séiristeach ag Maigh Eo agus ceapan seansa chola ag Maigh Eo sin nach well rinne na cúlaithe go mála bheith féilte ach tá seansa seo ag Sinead Walsh an bhar na leidú go dtí seach gúlaín. Sinead Walsh builte go hardaice agus builte go críineice agus inis tá seach gúlaín a chlár na scór ag Maigh Eo cúla agus de gúlaín a chlár na scór ag gáile níl ceann sin cútha beidir go sé chúlaín atá acu me cínte go agus tá cic sír alisteach ag Maigh Eo sin hína dé náide sé a chlár na scór seo chugann Maigh Eo na taistil a ríist bhfuil seansa go bh scór eile Cadíonn sé gáin se bulann siad amach go dtí Walsh seans beidir isteach builte go hard steach mé le chola cáin head is leastan agus sin seach gúlaín ní mis sem mícheart as dóid. Hína dé náide seach atá na sé chúlaín na fórne méid céanna bhí anna ag leama agus a cúpal tamil an nuas tá Maigh Eo take go mór isteach sa glufa. Is gur droch húsa na Gaillimh seo tá díor sin bhfuilte amach go donna agus seo chugan Aoife Garrity seansa gífa bhfuilte go háda gífa cecha bhfuil cáin sin cólín eile a chláir na scóra agus tá an teachta níor tasí. Tá Maigh Eo an 8 gúlaín inis hína dé ag na Gaillimh agus cíimne go raibh bharna olmór an ar ball bharna go ní gúlaín an sí amachchan na siríist agus cé gan seo tá sí buite leis ag Maigh Eo bhuiir amháin eile Maigh Eo taistil na siríist Hannah Reeve siar go dtí Ella Brennan a taistil siar líor chuideice builann sí núna a tíhfuil go fáilcin na sí hálann sin tá Aoife Staunton na taistil lethe Aoife Staunton a ghfuil hébice dúrú le ag leama tá stéibli sé rob tá sí ag Sinead Walsh inis Sinead Walsh amach a hain síle sin íordáí sin siarannis go dtí Fiona McHale a troch sic bh siú tá sin gní meid Louis Ward agus seo chugann amach le Gaillimh Louis Ward a tuairte fel stephaí linte nó go dtí Hannah Noon a reisin seo na siríist Gaillimh gaile inIonsaí bhd amach sa Páirc cinis tá sí Kate Slavin a bol sé agus Olivia Devley an chosú le chéile agus a caiintear Olivia tá díorthaideice Louis Ward inis isteachan seo go dtí Sheáin Devley Sheáin go tear an líana cearcha 2 méidir ní léana leon pass a thuairtúil tá sí fós ag taistil i héin bhil tíiste ó sí tarníí nuas níle den an réiteid bhil díor sin cáiltú bháin eile cup agus seo go amach le Maigh Eo a chosin go maith Maigh Eo iad fásaí go mór sa dáile iad a galóganna go duine inis near táma focaí fós a cup a meán lá Páirc Hannah Reeve leis an bell siar hain si leis an gáin sin agus seo chugann Maigh Eo ní dóirí rinne rástra Aoife Garrity a ghilisteach tá sí tarníí an talúna tá cic séirfáte ag Aoife Garrity agus máin siad a cúlín seo beimiid nuas go dtí chead a cholín sinna méid ní bheith annach chead a cholín máin siad é seo hína dé náide 8 an á na huiide an 8 méid go le fantas a glufa fós. Sinead Walsh tí mugann stua beag í bean bhfuid an spireach sin anna chud head asná tá sí bean bhfuid an spireach a réanús má sin anna chud an
Búilte an ordacha agus tá sí head trastan san tá bharna nuas go dtí chead a cholín. Hína de in á náid an í. Hína de in á náid an í. Agus siceamach le bula. Gaillimh head a bheith compórteach ar fad agus inis. Go náteach chead a cholín in díorthaí machchan seo go dtí níomh deimhlí. Seach sa spás inis go dtí Lindsay Noon. Lindsay Noon ar eisiau seo, Gaillimh go lá tan díorthaach í bhab iríiste cwbl botún dámanta. Íonach go bhí fáilte ar eisiau seo ag Clóide Cín, seach sa spás seo tá seansa scóra le ag acab ag Fionna céil builte machchan sin, mach písa be go le hain siad leis i gán seo. Mach tiile go dtí Hannah Reap trasna go dtí Linda, sinní Linda Hanley a taiste lethe. Linda Hanley yn pasta go dhéice in seo go dtí Saoirse Delaney. Ní chuid fáilte ar eisiau buileann sí núna a tíhfuil go fáilcin na sí. Agus inis tá sí ag Fiona Michael a ríist. Fiona Michael, cín bheith gosteach sa spás, cé dhéfa sa cáinse, tá sí fáilteiste sin ag Lisa Cafferty, cé dtíana sí leis a gáinse, tá sí sáinní, macha hen sí go dtí Sinead Walsh. Sinead Walsh a bóla sos an éir, ní hín cána sásta dánaí, tá sí gníimiiste hen sin ag níomh deimhlí go seach gan amach le Gaillimh inis, ó rinne go duine, agus í ag Olivia deimhlí a taistil. Gaite go lá na Páirc, í go fóil, gaite go suas bag nach dtíana ar a dtíana cearcha cúg méidir, ten si siar le go dtí Sheáin. Sheáin deimhlí trasna go dtí Luis ní Cumhard, go dtí Hannah Noon a taistil lethe. Ní chuid ag Hannah Noon go fóil, sí cuní anad ag Hannah Noon, tá ní chuid cáilte ríiste na Gaillimh, agus tá cicsúr isteach a cub fáil dínta híann sin le Hannah Noon, cicsúr díadach an Gceirceal Mór, agus Cadíonn sin gan sin tócaí go scipaí an nón go dtí Louise bí ní hí acha Lindsay Noon. Tá Lindsay Noon leis sin díorthaid. Tá cíice go tí Olivia Devlin agus tá Olivia Devlin siar go lá na Páirc go dtí Niamh Devlin. Niamh Trasdanis. Nicola Ward agus an pasta cíice siúd go dtí Hannah Noon. Hannah Noon a ghalisteach. Tá go dtí machchan seo go dtí Eva Noon a ghalisteach bhfuil seansa scóra ag Eva bhfuilte go háda ceart an cáinsin go múice ar fóréile chun cáinsin. An scór hína de an náid an í. Beag an le cais cearúid a fantas a glufa. Sí ceamach le bola i gúlbáide Laura Brennan. Imráidí irisí agus tá dínta go main sin ag an lán cholaí Sheáin El Masri. Bhfuilte siar irisí go dtí Laura Brennan. Laura Brennan a bola Noon. Písa be gailinn sin go dtí Louise Wallace. Ar an míortha dí bh chúl. Bhfuilte nuice sin go dtí Maigh Delaney. Delaney leisin is iris go dtín cúlbáide hain siad a báta se. Agus a cúlbáide is mai le se bheith tíocht amach Laura Brennan. Bheith amach ar lá ní an stúa móranis. Agus seo go Maigh Eo le ggéar an síle hosaí. A díorthaid Jacob an seo, ó rinne go duine bhfuil sí cáilte go níl, tá sí fáilte leis an seo ag Tara Needham a gáil suas, díorthaid cíice siúd, Aoife Geraghty. Aoife Geraghty go sa díorthaid aici, bhfuilte isteach ag Aoife Geraghty, bhfuilte Noon aici, ba bhí ála hop scóra le áil agus iad a gaibrúid í hálan sin ag Aoife Staunton. Ar eisiau seo irístinis go dtí Hannah Reap, cadíonn sí leis a gáin se meastú. An díorthaid tucaí pasta cíici fáilte ar eisiau seo ach bhfuil sí cáiltín seo acab, tá sí cáilte acab tá cicsúr fáilte ag Maigh Eo agus seo chugan Maigh Eo go le inionsaí inis. Cicsúr seo tímógan slua mór. Sinead Walsh, bhfuil sí aní seo chudán, má an sí pointe seo be sí díana go má. An bharna leidú go dtí cúl. Tímógan stúa. Tá sí tíocht bhfuilte ardaice, steach mé le chúl ach tá sí go timú agus ar fóraí. So fan an scór hína de an náid an í agus an sí ceamach le bola. Í bhfuilte go scipaí go sí fáilte eisiau sin ag Nicola Ward an pasta go amach go siúd go dtí Sheáin Trill. Neach muid mór an dainniu an díorthaid aici, tá sáil díonn sin ar an í léon dáid.
agus an un trill agus an díorthaidicid I mín sí héin tugann sin pass in sin go Kate Slavin tras na Páirc siad sin díorthaid sin Olivia Devlin bhí an builte inis go dtí Eva nó go dtí Leanne Cohn atá musa Páirc Leanne Cohn isteach sa spás in sin go dtí Andrea Trill I díorthaid ag Andrea Trill ce dtíon sí leis a gáinseat a sí gáil timppla an sin an pasta chuoine nónaice go dtí Lindsay Noon Tá sé dáganna go duine Olivia Devlin siar a hain siad leis a gáinseo machchan seo go dtí an bhean lá Páirc agus sinna Sheáin Devlin tuirte an díorthaid isteach an sin machcha ríist inis go dtí Olivia Devlin mach písa beag le hain siad go dtí Nicola Ward tá cínteach bhfuil isteach an chosin atá ag Maigh Eo sa dá le bhd bad níos ár ná bhí sa géile cuimne nach chuileach ach gá scór fuirte gáile cúil agus cúlín sa dá le céanna seo chu gan inis Olivia Devlin nó na hain si Niamh Devlin Sheáin Devlin Seach sa spás an seo go dtí Louise Ward an bheanna bhí gortaí Louise a taiste le het an sin pass an seo sa céadína sé leis gáin sin Tá sinis ag Lindsay Noon isteach sa spás sé a ggéar an díorthaide ebristeach búilte an áard bhfuil cáin sin an tá si had a dras an sin ná nach cholaí fád agus cúlín a bhí a tastal bhában ná réire agus ní me cinnta nach bí Lindsay Noon a fuir a cáin sin bhfuil tá an cáin sin Cora ina híineag Arrá dhéana chéanaran fiadó I tíochttasteach go Maigh Eo sin Aoife Kennedy agus stoilm go bí Aoife Stanton tá gimmert a gimmecht agus tá fiche sé tu isteach ag na Gaillimh agus fiche sé well Roisin Leonard tu isteach ag na Gaillimh agus tá Lindsay Noon I Mhic an fád Tá Saoirse Delaney I Mhic an fád cinis Roisin Leonard a táiste go na Gaillimh Éí na géta cá bheanna bhfuil Té gén gur chríomhacha chuige Chonnacht aice, díorthaid a reis le gáile hir an na lehéin gon Páirc, bhfuilte nó go dtí Louise Ward inis, táiste láhanna go duine faoi láthir I reis an seo le Olivia Devlin, Olivia a talan díorthaid cáilte ceach tá sí peí so ríisteice agus cóide ceol Leanne Cohn a trasna na Páircinn seo go siad, agus hena nún leis a bell. Ní léana hímpel lena hena. Garga Maigh, tá díorthaid aici go fóil. Agus buin sin díorthaid isteach an sin sa spás. Machcha ríiste hain sin leis a gáin sin. Agus tá sí mohann sin inis ag Sheáin Devlin. Sheáin a bol nún go dtí Olivia isteach sa spás in sin. Go dtí an lán tasach, Leanne Cohn. Anna fuir I chéad a faointe sa dasach a chlufa seo. Leanne Cohn leis a bell. Céadína sí tu í bhtha go Domhnaigh agus í fáilte reis seo ag Maigh Eo agus seo chugann Linda Handley. Linda Handley a bhfuil amachcha seo go dtí Hannah Reap nún ar a tíhfuil an Páircinis. Maigh Eo tíocht in an inis na linne, seach sa spásach tá díorthaid sin cáilte cup hir an sin tá Kate Garrity, captaín na Gaillimh. An díorthaid tu í Kate Garrity nún a hain siad an seo, bhfuil cicsaír an seo cup fáildíonn an sin iad bhean na Gaillimh bhean lá Páirc, Sheáin Devlin agus an Sheáin Devlin tá ar bhfuil dín ag Maigh Eo. Tá Maria Riley I tíochttasteach ar a Páirc agus is cosúil go bhí Sinead Caffrey tá gimachta inis, í me gur Sinead mí hána díra nach tá Sinead Caffrey imrí inis agus Marie Riley tu isteach. Cicsaír a Gaillimh. Beag an le coiste nó méid fantas a glufa. Cicsaír hir an na lehéin gon Páirc. Té siirpí sa leis a gáin áirí sin. Agus iad a gáilinis dhear an líorthaid a thuairt amach. Agus siad iad a sodar sosa dro an chúil. An líorthaid a reisinis le Kate Slavin a bhfuil isteach an sin ag Leanne Cohn isteach sa spás in is a hain si leis a gáin sin, agus seo chugann Sheáin Devlin a ríist. Sheáin sáindíonn sin bhfuil si fáildiad ar an níla de a réiteach dínta go maice. Le féineach, níorthaid a reisinis le Louise Ward a nún hain si siúd leis an níorthaid go dtí bheanna a hat slát Kate Slavin a taiste lethe.
agus seachgan Gaillimh na siríist agus Luis ní Craobh builte mach ríist písa be goile hainse le Sheáin seo. Siar hainse go dtí Sheáin Divlí. Sheáin Divlí go dtí Divlí smachan go dtí Hananún. Hananún leis a bell. Tuí go siúil go dtí Ivanún. Ivanún a galisteach. Ivanún tarní. Cic sir a Gaillimh an sin agus cic sir cé hócas Sheáin seo well. Doilem. Well, the van had gestech ar ball. Roisin Leonard, ban chur a finish. Sydd ein chéadwyd i'r lirhwyd. Sydd ein chéadwyd i'r lirhwyd eich. Da si, o toigal gan tala, nach iech tu an finnig sy'n. Da si gala toigal gan tala. Roisin Leonard, ti wystig gan Stô mór á, bwylta go glóitir fada cí go Sheáin ní goha. Da si mw fóríl, ha'n cansyn. Arhwyl y dynta eg Maigh Eo. Da Isabel Phillips tech i ystach agos da Linda Hanley i gymach gan Páirc. Chwg chwlyn y dyn o fford ni hyn eg yn ai nod yn ni. Agos Gaillimh yn cyn. Och nu me Gaillimh fanta fós. Ti cymach le bwle i gulbáde Laura Brennan. Bwylta nhw'n ag Laura Brennan ar y tí hall gan Páirc. Maigh Eo tíocht yn y siríist. Gyr onsiel y hocrw. Trwas. Ar tá ma fanta fós ac. Sech sy spás yn mynd sydd yn i'r hwyd yn is agos i ffáte yn sin ag Maeve Delaney. Siar gyda Sheáin El-Masri. Cic anna chico anna fasco bwylta nhw'n yn sy'n gyda Fiona Michael ta le hein. Fiona Michael tastal nhw'n. Fiona Michael ced un sy'n Sheáin sio. Cwrtw dyn i cyn ta dyn eich agos sy'n ni yn lan chwli Sinead Walsh. Sinead Walsh a ffoli dash yn y siris gwydas. Ysdi meddwl hwyl. Begol chance ar chwl yn sioig. Maigh Eo meddwl hwyl ced un sy'n Sheáin sio. A dynta goma. Ta sy'n sagol. Ta sy'n sagol. A chwyl. Yn ymwyr y rog ar y siad ysdi sy'n garnog ar y gansyn. Ta'n reitwyr yn galistach gwyt i'n ymwyr. Wyl yn cwl o'n cadw nhw na chwyl. Níl cic amach atán, cic sir amach atán, lís ysdi sy'n garnog ni hen sy'n le mwynti Maigh Eo ach sy'n mar atá. Tá le Gaillimh na ryd yn sy'n. Ach sioch o gyn amach yn ysdi, cic amach le togial ag i gulbáde Lee O'Halloran. Ond ni hwyrta cwiach yn sy'n, go ti bwrn y cwyn, ac o sioch o gynnydd o galogyn y gwydyn unis. No wyl, ta. Ni hwyrta rasyn sio i rist. Gyda Kate Garrity. Kate Garrity yn sio gyda Sheáin Divlí. Sheáin Divlí gyda ni hwyrta hwrt leheb. Da si marcal ti gansi tarni, tic sir eich. Ach da si ffos i lianach ddara. A ni hwyrta yn sy'n. Ac yn ysbain tic sir eich Gaillimh yn sio. Si tog ti gysgwpi wyl y reito sas dyna sy'n ta. Olivia Divlí. Sheáin Olivia Divlí le sy'n bell agos. Y tiach ta Hananún. Hananún nún. Hananún sani ach ta si Olivia Divlí. Nún a hynnt Olivia le Sheáin sy'n gyda Kate Slavin. Kate Slavin twrt i'ch ar cam o driol si pwynte. Wel si drochion ystach sa spas ach ta'n gulbáde ysdyn sy'n. Driol si pwynte ach Laura Brennan. Y tiach ta mach agos sioch o gyn ysle Maigh Eo. Maigh Eo y tastal. Ond i'r hwyd yn lan chwli. Sy'n ni Sheáin El-Masri. Siar a hain si, le Sheáin sy'n i'r eist, ach ffati rasio cygys. Tygyd si'n pas yn nhw'n. Yr ti hal. Yr asla hab wedi wan ele. Og yn y gwydyn unis. Sy'n i'r hwyd Fiona Michael. Fiona Michael. Yn i'r hwyd eich. Agos i'n ysig Maeve Delaney. Maeve Delaney siar a hain si le Sheáin sy'n chyd Hannah Reap. Hannah Reap a bwlwn nhw'n yr tíw hall gan Páirc I Lena hall yn sy'n Gaillimh tá yn ys. Agos sioch o gyn Maigh Eo. Bob lala ab sgôr y lal. Dwi sydd sgôr. Ta si ag yn Sinead Walsh yn lan tasach. Yn lan tasach gael ystach. Yn i'r hwyd eich go ffôl siansa sgôr eich. A bwylt o gael glwt ar ffad eich. A na chwlin yn sy'n neg Sinead Walsh. Ne'n daw ffysyn yn farn yn ysyn os. Gyda i ched y chwlin i'r eist. Hyn hynnyg yn ai yn oed I de. Agos ni'r fanta an. Ach ta, wel ta. Hwg nhw med fanta ffos. Maigh Eo di'n arw ele. Céile dahartí I tíocht ystach.
agus tá Tyranny Domhnaigh Gaillimh. Sinna tá dínta cobanis. Agus Ceannais. Takisteach. Kicksir, Kickamach on. Fertility Shang of Fall, Louis Ward. Louis Ward, a foreign the pillar. You heard the Queen Shinnig. Louis Ward, Gaillimh. And you don't see, will. Oh, can you ride that? Chance by the Maigh Eo and chance to get man will you heard that Shini Marie Riley. Marie Riley, the Shini heard. Cadinus Marie Riley, the Shigan shop. She on the pass over to Gunnikin, Toshi on the pass over to Hannah Reap. Chonnacht shed here in the mask in the goalie here Easton Shin, like Aoife Kennedy. Aoife Kennedy. It Ashen Shog with the Hannah Reap. Hannah Reap it out in the Peil Lehe. We owe it in Jon Sigafolio. Fiona Michaelis and Bell. Fiona Michaelis Stachtog and Sheáin and Shohig with the Aoife Staunton. Aoife Staunton. Agus it Ashen Shog with the Fiona Michael. Stachan the Shirishtin show with chances to show me O'Neill. What's the bull to mark and show with the 1 Like I said, you're her Jacob. Kinter Bagala Stach, Tashi Fiona Michael, Noon at the Welligan Fog, and she and Khan audition. Get in the shit, real shit the Khan Stachsa, Khan Hunter Stachsa goal and shit. A male hole, Lachini Megalia. Kickamach Galia, kick seriously, talking to Skipiggy, be Olivia Devliton, Olivia, Bull she come more father, she's a Joga Tossia, Achnilen here and Chonnacht purchase me all. Agus dynach up sin se Maigh Delaney go dtí Fiona Michael. Fiona Michael a bol a traslan seo. Do go leganú duna go dtí Aoife Staunton nis. Ní Aoife tá an ach Aoife tá an Aoife Kennedy. Aoife Kennedy is stachan seo inis go dtí Isabel Phillips. Isabel Phillips can contortachale stachan mé lechúil biste nuas Fátharta sin ag Nicola Ward agus seo go gneamach le Nicola Ward agus níor de Nicola Ward agus tugann sí an pass with Kate Slavin agus glánan siad amach a ceann seo agus trilli tíocht amach leis an bellach tugann sí an pass Sheáin sin agus úil kick sér tan chuid chuine rád acab muid bháin eile agus kick sér isteach ag Maigh Eo. Kick sér isteach ag Maigh Eo agus seo chugann Maigh Eo. Bhfuil éana hímpel an cead íon sin leis a ceann seo bhfuil hab cóláil. Ní builte amach an seo ag an lán tosach builte amach go dtí Hannah Reap a go leisteach buileann Hannah Reap an ard go Joey tá sí head rastan ní lánach cóil amháin. Hí na híine gan an áide híine butúna íon ag fórna na Gaillimh agus sé a crímlú athraíonna. Sé a gríomh fórúr chuirtaisteach. Tí amach a bheits an go Leo Halloran, tá lasas a warach cart gan annach cóil amháin etar bunis. An níor chuid muiltún álan seo go dtí Seán Devlin. Seán Devlin le Sibel, caiisi úirte eistlíonn cóilbáide, más féidir leis sinna íonna. Kate Brona Quinn go dtí Louis Nico Ward, go dtí Hannah Noon a taiste lethe. Hannah Noon go dtí Ward Noon písa bagala go dtí Devlin písa bagala Noon. Hain sí leis sin go éon defir in na Gaillimh tá sí hálann sin inis ag Aoife Garrity. It Ashen seo ag Devlin agus sinna Olivia Devlin céad a fanta nó me go leib. Cúnneoh siad an níor chuid is do thuile mógan go duine inis ná tám ábheilt nó me go leib díreach a fantain seo se Nicola Ward, Louis Ward, an nó hain Louis leis a líor chuid. It tíhfuil eile an fáil go éon defir faoin spéad ar na Gaillimh an díor chuid acha buid bháin eile siar a hain siad inis. Agus bud annach chuirteach ar bunachop tá Louis Ward leis sin níor chuid do cíúna sineice agus sé dóil a rinne go duine sé dóil siar písa bagal inis tu chun níor chuid an álann seo Brona Quinn ceadíonas Brona Quinn leis níor chuid I bhíonn sí nóna ríistí pí go 8 second tá fanta seo chuganne tá Maigh Eo brús arthb ceadíonas sé leis gáin seo traslan seo go dtí Shilling Trill tá níor chuid a cisiúd. Tá siad sáinní fi láthir na huiidir tá níor chuid ag Hannah Reap leis níor chuid go dtí Kate Garrity an ón Olivia Devlin nún písa bagáile Ashen seo ag Brona Quinn muthláir na Páircin tá tám ábheilt trícha second fanta seo chugann Gaillimh in an sín seo Olivia Devlin an níor chuid cuiní acha bóganna go duine agus iad Ashen seo is len Nicola Ward siar a hain si go dtí Louise nó méid agus 5 second ní second déag siar písa bagáile siad a bud annach chuirteach ar fád ar bunachab
Buna Cobanis, Cadine Shilly Shigan shot, Tashi Jacob Gofoil, Erenus, Nianach, Knee second, and you heard the Ashen Ishlehub, and Hannah Reap, Sheer Hein Shilly Shigan Shiggy Divley, Agus Shohagan Divley, a Bolloon and Shogan Ivan Handik Stach, Agashay, Bunyan Shady, Auguston the Cossa, Tokila by Gaillimh, Erin Regan, Sidere. Well, we go route to Moller of Sidere, and I read in Yirimisha Masadorla, Yirimisha Hamas Dimisha Gate. Let's come up, Tom Cluiche up with Jacob. August Bultilla cool one Sidere, and the Fornia lovely healing shop. August Muyona, Queen of Comer of Billion Shakata, Carta Jarog, took he go any kint. You may kinty care for the Carta Jarog, got the Carta Jarog sponsor, to get right to it. August see him go immediately Muyo town. See him, well, you may need some kit similar to on after Carta Jarog kinty sponsor, the running on the immediately, we may brand over the kintel fat. August geen zomer in die mondje nog miljoen nog komen ook hier bij de chocate han ik Diana horen de sterk als we niet hadden dit doet eerste gevaar op August je de Rúisc cool in Chonnacht we hadden hier gaan de voorne weet je schreef de hele de woord ach maar Heartland maar ta Cora kun je Gaillimh agus shed on 4 uur akop on Cora seo a wochint Darga me an Cora na runnish agus fan moet genie na sin Tá imrodi we bali na mulkini hall thiwele go falkir hif na love dishe ni het an yeder no be shed so grief force Ní críomh Chonnacht go Jacob ach tá siad fósa sa gríomh. Agus fuidir na Gaillimh fa cheannas Daniel Moynihan tá siad san haldan sin. Hís fóin agus spulcín Jacob agus siad sásta go maile ó péinas dói. Ní nach chéana. Scar go mé an Cora na bhrunarin. No, na bhruna Gaillimh. Chaptí na Gaillimh. Kate Garrity. As Tún Cartoon. Sin an club Tún Cartoon agus well noch leant na Gaillimh agus well má gan tú ó stoi gwilt an na Gaillimh fád mo sin Dina cohort geslop agus an búse a bheith Hín híine go na náidenaí, spag go bhíán na riide sa déidir cé go bar na eistechan, hína dé náide trí ag stáide bháin, gur de gúlín an ag stáide bháin. Fiachta se le trí chúlín etrop. Fós taim de bhío na mulcín hí san sin agus iad a caint le chéile. Tá na muid ag gimacht gan Páirc, na réiteoir agus na muid. Tá fuidir na Gaillimh hí sé de barcin sin na gcónaí ach ní len chosalacht gúil an téta go le brunna an chorann gúil se go le díana bhastá deacrachtaige a bhrunna mar tá deacrachtaige labhairt mar tá deacrachtaige leis an microfón na stóilm an seo an trúna seo. Agus feicimid cead a Harlas. Keith Gilroy sinna uachtarán chuige Chonnacht do híh na mráide. Agus níl an microfón na gobir, so béisgin meach mu pí main se an am runnaí Coran. Ga sé ébrú a chuicínt. Ní tead a tarla faoi láthid é réúsach. Muinte na Gaillimh bit ásásta le hapéin agus sé a fáil a bhua seo. An fiú uair bhfuil críomh Chonnacht na sin siad buite ag Gaillimh. Écht an héin, fágan sé sin gúil 1.10 go chríomhchan is ag
ban chur finne agus sinna Róisín Leonard. Bhí de gíonteachta céisteachtaí seo tá ní ceann déagan seice tá de gíon is ag Ceannais Lynchi ban na bhana sa mód. Céanar a séra gimmertaniuh ach bhí siad a banil pas sí teachta scorta go stoilm. Agus inis tá an microfón na gobert. Agus bhfuil Uachtarán chuige Chonnacht ó thaobh na mráide. Sásta agus an Cora na bhrunna chaptíí na Gaillimh. Keith Gilroy. Kate Garrity an captain. Well, Níl definitely níos éad in na Gaillimh ar éanús, níl definitely an captain Kate Garrity heachta níos go fóil. Tá sí hís an sin gcónaí. Níos am cinnta Rónna Jacob mar imdóid an Cluiche. Tá rí ag TG Cahad nó. Nis tá fáidir na Gaillimh dína meala níos. Agus an captain Kate Garrity teachisteach. Will you give me a round of favour and give both teams a round of applause for an excellent game of football? Again, as I said earlier, I want to say a big thank you to Sheáin and the crew here in Páirc for making the facilities available to us, and we're very appreciative of the help that they've given us in the run-up to our final. A big thank you to them. Dír samútún an sinna chluiste anú nach bhfuil nach The referee Aaron Cora and his teams of officials is never easy to referee a common final, but he did an excellent job by Droma, and I want to say a big thank you to all of them. To all our volunteers that worked throughout the week and today, making sure this event was off without any harm or anything, I want to say a big thank you. Fáidir Maigh Eo fanta maithe de Páirc seo. Pictures committee, Agus our executive, and to our administrator, Tracy Burke, for all the work that they've done. de bean bhfuil an Cora na bhrunna ar na Gaillimh. To our sponsors, TG Cora, for the coverage that they continue to give our game and our association, I want to say a massive thank you to TG Cora. Buíochas ghlacaí ag le TG Cahad sin. Congratulations to Peil. Girls, you gave it everything out there. You should be very proud of yourselves. I know that you have a long season ahead of you, and I'm sure you will do yourselves proud and do your county and the province proud in the All-Ireland Series, and I wish you the very best of luck going forward. Congratulations, Galway. You are the TV Power Connacht champions for 2026. He played excellent throughout the game. He came under pressure and he done everything that he could to hold on, and he did so in the end. So well done, girls. And I'd like to call on Uachtarán and Domhnaigh on pretty much present the Player of the Match award to Galway number 14, Leanne Cole. Leanne Cole na fáid imdóid a Cluiche. Iad sa ríide mar fosí pointí maithe sa géide, pointí bratha. Ciún go más sa dára le á focha ar cína fád sa géide in léon outfit sin. Agus tá an brunna dínta ortha ag Uachtarán chuman na mrá ní Trína Murray. Agus inis tá churan le brunna Kate Garrity. Gus Kate a ghlacha leis an gcuran. Ó Keith Gilroy. Kate agus Keith. The picture of Dógeal. Agus Cluiche mun Kate in it. Well, for your new man story, Live contact
support to us, for getting us through as well. We're always there. Lastly, thanks to Supermax for the continued support and go on for keeping us out in our new year. Agus is oilm go bine an churan brunta fadin na Gaillimh ceúre híos fúin seo. Maigh Eo is fág an na Páirc. Ach ní Maigh Eo has fós anú, but bei seans eile cup sa gríomh ach tá siad builtiniuh agus an ceannas fearr fáilte ag fadin na Gaillimh le an chomháin. Scór deire as Páirc Cheannais Diarmada Gaillimh Droma Rúisc an churan crochta le hub ag Gaillimh an 5 uair agus an 3 uair sa chéile stoilm agus hiad san buchach sa deire le chomháin. Cúil agus ein chólín déag ag siúd, ein chólín déag ag Maigh Eo. Weimse agus ó hémas Domhnaigh. Gaillimh anna da hat slát, Céad Sléibhin, isteach písa be Gaillimh Gaillimh an lán tosach builte go háda Leanne Cón, Céad scór gan na Gaillimh agus gan caite a ní chuid ag ansaí go fóil, tríala sí pointe tugann sí ní chuid amachchaún builte go háda isteach a tro a chól, anna cholíon ar fad, aibrí go hálan ar fad ag na Gaillimh ar fad bhúil sí le hirí. Riachta díos tugann sí an díochaid go lán tosach Leanne builte go háda siúd ag bhfuil le ceann sin stosalm go sí sinna héana in Aslan sin go seach go Maigh Eo an union sí lísa Cafarcaí isteach sa spás beidir go chance de seo ag chól ag Maigh Eo an díochaid Jacob na chance scór cínte builte go hád an chéad cholín Jacob agus an cholín sin díomh dibhlí gal isteach tugann sí an díochaid go lán tosach chance scór aice builte go hád aice nach cholín Leanne Cón sin an Caro cholín. Ossie, pass stachel chin chugann in se bhena a slá chance a chól. Bhfuil an sin maid tras agus tegann sí leis san nimmert. Bhí anna hansa chólann sin beagúil chance scór, builte go hád, builte had dras an Lindsay Noon. Sá lean í fanta ach sé sicir mar an éir le puinte leis seo, builte go hád, cechi bhfuil ceann sin nach cholín ar fad ag Céad Sléibhin. Nach chól go chríomh go chuúige Chonnacht aice, chance Gaillimh scór, builte go hád, dúiltá nach cholín ar fad. An sin Céad Sléibhin. Sin ag le cólaithe agus Gaillimh agus an díochaid Jacob ach í cáilte go fáilte leis an seoiris, chance beidir iste ag Sléibhin go híos agus an rud cínte Maigh Eo beidir gúil chance iste an sin bhil I mé le chól chance ag chól tá sí builte go hád aice, builte head an tras an aice agus cholí. Cadíonn sé gáin se builinn siad amach ag díomháilt. Chance beidir iste builte go hád, isteach mé le chól cáin sin head tras an agus sin seachna agus se chugan ní Garrity chance a gífa bhfuilte go háda a gífa cecha bhfuil cáin sin cholín eile a chláir na scóra agus tá an teachta níocht a spás sé a ggéireann níochaide éibristeach bhfuilte an áard bhfuil cáin sin an a sí head dras an sin annach cholín fád agus cholín a bhí a tastal ag go lán tosach bhfuilte amach go dtí hena riap a go listeach bhfuil na riap an áard go Joey tá sí head dras an níl annach cól amháin. Céit agus Keith. The picture of Dógeal.